Posachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula mayi Jessie Kabwila, makamaka uthenga opita kwa zipani za opposition. Ndipo mayi Jessie Kabwila ndi mneneri wa chipani cholamulira padakali pano, chipani cha MCP, Malawi Congress Party. Ndipo mayi Jessie Kabwila wapereka uthenga kwa zipani zonse zimene zili za opposition, makamaka pa nkhani imene chipani chawo komanso boma likugwira. Ndipo mayi Jessie Kabwila wayankhula izi mu mzinda wa Chake Blantyre. ndichi: tikuyika misewu. Misewu sitikuyika ku Kasiya kapena ku Central Region kokha, tikuyika misewu paliponse, including pano pa Lunzu. Mukabwera pa Lunzu pano, timayankhula ndi anthu apa, akukondwa kuti Chakwera abweretsa msewu. Ndipo kwa iwowo mutawuza zoti Chakwera alongedze, akutemani, chifukwa iwowo ndi oyamika msewuwu. Msewu ukukuzidwa, msewu ukhala woti ngozi zichepa, msewu uthandiza zogulitsa, msewu upangitsa kuti mayendedwe osati aku Zambia kokha ndi mayiko osali pa boda, koma kupitanso ku Lilongwe, zimenezi zitani? Ziyenda bwino. Mukumbukiretu kuti pano ndi paja tikuti tilumikizitsa pamodzi ndi train pa, nde nayo Lunzu ikutha kuona kuti tidziyenda chonchi, train mbalimo, tidzitha kukagulitsa. Tinadandaula ndi mwano umene amakamba a DPP, ndipo tiwo adakhala kukomesa ndikumangoyankhula. Ife tati tibwere pa ground paja, tiwo akuti lozani zanu zathu ndizi, ajambulireni kuti tili pano, tiuchitolephera kuyankhulana. Fa Chakwera ali busy kupala nsewu, kukonza izi, othirira akuthirira. Ndipo kampani imene Chakwera wabwera kudzagwira nayo ntchito pano, tinawuza kuti azilemba ntchito. Achitokuzani apo ati anatiuza tilembe ntchito Amalawi out of 102 amene ali nawo, ako 120 achitopezeka kuti onse 99% ndi Amalawi, number one. Chachiwiri, azimayi alembedwa ntchito ambiri pano. Ifeyo dziko lino tikudziwa kuti 50% ya amene amayenda wapasi apa ndi azimayi, one. Number two, ambiri m'Malawi muno sikuti iwo ndi ama 4x4 ndi dzima TX timayenda nazo, amayenda wapasi. Pali malo anjinga kuti anthu adzidutsa. Msewuwo akuzidwa kuti aminibasi akamayima asamapikisane ndi magalimoto, chifukwa pano pamachitika ngozi kwambiri. Nde kwa amene akudziwa ngozi zimachitika, simungalimbitse mtima ndipo anthu akukudana nanu kwambiri mtati Chakwera achoke. Fa Chakwera waonetsa kuti anthu akulunzu amafuna, wadziwa kuti anthu akulunzu ali ndi ntchito, ndi Amalawi, amalipira misonkho. Aone kuti kwali misonkho yawo ikupita kuti. Tabwera pano ife, ifeyo Amalawi Congress Party, tikuti tiwina, osati ife chamatama, koma ife choti timatha. Tikamati timatha, tikunena izi: tinati tidzabweretsa misewu, tabweretsa. Panopo mtati mubwere, tichokasa pano, tikaona kuja kuti treni mukaona pano. Anena kale msonkhano wa dzulo, tikufuna tichulutse mmene anthu alandire chani, zakudya za mtukula pakhomo. Ndiye koma timadziwa kuti msewu munthu sangangoti ndiuyenda kusewu, akufunikira chakudya, akufunikira NEEF naye imufikire. Mutiona tikubwera panopo mmene timenyere 2025. Ngati a DPP sasiya ndale, ndakayika fawawande. We are taking them to the dry cleaners. Sitikusewera nawo. Fataona kuti akuona ngati tayiwala kuti dziko lino tinafikapo poti ngakhale kungoona galu atakhudzidwa ndi side ya DPP timathamangitsa pakhomo. Akuluakulu, sitinayiwale. DPP simudzalamulira, ndipo muuzane ku opposition kuja, mufika kokhala ndi ma address aku opposition, chifukwa choti inu simuta, ndipo ndinu anthu akuba, ndinu anthu oyipa. Ndi Amalawi sanayiwale. Kuno kulunzu akukuonani zimene mukupanga. Iwo ati mutafusa za Chakwera, akakuzani kuti pitani apo pamanda awiri wayika msewu. Anditangoyamba apapa Lunzu, imvani mumtima, Chakwera amakhudzidwa. Project ngakhale tinali mavuto awa ndi awa ndi awa, takana ife. Ngakhale COVID inakwera, kolera, kaya munena chani, project ikutha nthawi akuti ikamakwana 30 November mukhala msewu mutani kodi mukuyenda bwinobwino. Ndifuna nditsindike pano, chatibweretsa pano ndi chakuti ife tudziwa kuti kholo la zipani Malawi ndi Malawi Congress Party. Ambiri akamayankhula, chifukwa choti sakupita phokoso limeneli. Kwa amene akundimva, muzingoti Chakwera delivers, Chakwera amatha. Ndiye phokoso limene mukumva, tikuti tiwina chifukwa choti ife mavuto a Malawi tikuwadziwa. Ndipo ngati pali pena ndi pena patsala, tifuna muone kuti apapa kwatsala nkutsendera. Amene akuvutika nkhani za njala, tikubwera. Amene akuvutika nkhani za zintchito, tiziyang'ana. Koma wina asakunamizeni, Chakwera akuchoka. Akachoke ndi pakakhale nda Pakakhale inu yoyendetsa zipani zoti chachimwene wina adziti ayiya cha agogo anga, zachibwana zimenezi. Boma ndi serious business, ananena kale, muzikhala wolidziwa. Ifeyo amene tidalimo m'mbuyomu zaka 30 zadutsazo tili nazo zoloza, lero tabodzaloza zachakwera ndizo. Kwa amene sanaone, ndipempha atolankhani muwaonetse kuti pano ndi dothi lokhalokha, uko tayala wayamba kubwera. Panopo tapeza anyamata achinyamata. Ife tikamati ku Kongeresi ulamuliro wathu anyamata adzipeza ma opportunities awa, tinawauza ngati mukufuna contract ku Malawi muzilemba ntchito anyamata. Mamona mayankho anayi uja, pali winanso uko andikula atsikana, kula azimayi. Ife ulamuliro wathu supanga zimene zachita DPP convention ija. Ndipo Mayi Jessie Kabwila anayankhulanso izi pamene amakayendera ntchito zina zimene chipani chawo chikuchita, chipani cha MCP, makamaka ku masukulu a university. Hello, takumana pano. Pamene tili pano, mukati muonetsetse, ndi malo amene boma motsogozedwa ndi chipani cha Malawi Congress Party ikumanga, malo amene akuti kochezera, koluzanitsira maphunziro pa UNIMA pano. Malo ano akuonetsa kuti achakwera ayikapo mtima pa umoyo wa ana asukuluwa, ayikapo mtima pa maphunziro. Akudziwa kuti ngati Malawi 2063 siyikidwa m'maphunziro, palibe kumene tikupita. Kunali maboma atu, koma sitinaoneko zoterezi, ndipo chinthu ichi sichinayambe 10 years zachokacho, chayambapo mpano. Ngati sakulakwa, zaka 2, 3 at most, zayamba 2, koma tikunena pano chili pafupi kuti ndena akumati akatopa ngati muja anapitira convention akuti, "Hey, Chakwera akupanga chani?" Zimene akupanga ndi zimene mukuonazi, ali kumaphunziro. Pompano tinapitanso takaona nyumba za apolisi. Kuchoka paja tinakaona msewu, misewu yayikidwa kuno ku Eastern Region, osati ku Central Region, ku Eastern. Ndi misewu imene ena amawasala anthu. Tayankhula ndi anthu m'midzi akunena kuti ife chikhalireni kulibana atikumbukira. Chimene tunena ife choti 2025 tiwina ife choti akusamala Mmalawi wa kumudzi, Malawi osauka kuti apite ku university ndi Chakwera. Tauzidwa ndi ana sukulu akuti ana apempha kuti tikwezere nkoni ndalama ifike pakuti ena ankakana, titi DPP makana, koma Chakwera anabwera anapereka. Kuchoka pano anawa ndi amene mukuwaona chilowereni cha Chakwera kufika pano, ana osauka amene alowa ku university ngambiri kuposa mbuyomo. Mbuyomo ana anali ana anthu ophunzira, anthu ana anthu olemera, koma pano tikuyesetsa kuchepetsa zimenezozo. Tikuti ifeyo sitikupita kulikonse chifukwa choti Mmalawi wa ku Eastern Region akuona msewu kumene wadutsa, akuona ma health center, akuona pamalo amaphunziro, akuona nyumba za apolisi. Apolisi tikukhala nyumba yoti matailosi chani bwinobwino. Ndeta ndiuzani, munthu akamati ngakhale otamwa ambuye tengeni, ambuye tengeni, angakulepheretse kuti uyamikire izizi? Ndekulodzedwa. Tikukana ifeyo kuti anthu musamamutenge Chakwera ngati saizi yanu. Mudalamulirapo kuti munaonetsa chiyani? Ine ndiunena panone pano, tinkathamanga ndi academic freedom, mukutizunza pano. Nde mudziwe ichi, DPP ngakhale kambata dikula simudzalamulaso inuyo. Tinathana nanu. Mukamakhala mudzidziwa boma ndi ilili muliona, palibenso lina aya, ndipo opposition mukhala komweko. Mudakafuna kuti mukufuna adi kulowa mboma, munakamanena zoona, osati hey, ngakhale kuti atamwamowa mufuna kuti zoti ana awawa amene akudabolo dzaphunzira panowa, awawa simukuwaona akondena Malawi awatu awa ankafuna president amene akafuna kuyankhula naye amafikirika, akumatha kumpeza. Ena mumapezeka kuti nthawi imeneyo mwinanso mwagona, simudziwanso kuti kodi ana ali kuti. Ndi awawayi sikuti amakhala maso kokha, akumapatsa zimene akufuna. Ana aku university nde anka yathu, nde kumene ndi kumene tikudikirira kuti kodi mawa titani. Nde lero timafuna mumvetse ichi. Paja mmayankhula kuti ayi ayi, e Congress yatere. Mukadzakumanaso kumkumana wanu, musapange zoti mzitigulitsa ulere, chifukwa ifeyo titopanga kampeni patoka, sikuti tikusakani inuyo. Koma mmene mwachita, mwachita bwino. Mwatitani kodi? Munatipangira kampeni, koma mukamapanga kampeni ya Chakwerayi muzinena zoona, osamana amayi chati wawa. Ife munthu muchitolephera otchula tsogoleri wanu Woti kukhala pasi wani kulephera omaliza convention, ndiye akuti mawa ndikalamulira dziko. Mukalamulira bwanji pamene mwalephera kungotsegula chitseko nkutseka ya convention ito, akuluakulu? Tsono ife kwa ife sikuti anatsekera kokha, koma tinachezera naye pofunika kuti palowere kholo kumakamba. Tsono awawa ndiye dziko lonse, akuluakulu. Izitu si za mikonono izi, izi nzofunika ochangamuka, eh? Ngakhale mutati muone NEC, NEC yathu ma youth ali mmenemo, azimayi ali mmenemo, pamene DPP kuyambira number 1 kukafika number moti kudakangoti director of women matsegulaso kwa azibambo adakalowaso. Ndechisadzamveso mukunena zoti, "Hey, timasamala azimayi." Mumasamala azimayi akutiko poti number 1 to number 9 kulibe ndi zimayiyo? Musiretu dziko lino 50% ndi azimayi, koma mwalephera kuwakhazika pa mipando. Bwerani ku Kongeresi, sikukhazika pa mipando, koma mipando yangani? Kaya muti first deputy kuli mzimayi. Ine ndikuyankhula pano sinkhwepo ayayi mashini, koma tili mpando. Ndiye chimene ndimafuna mudziwe ndichi, ndisadzamveso wina kuti ife timapanga gender. Gender yapakamwa ndi yachibwana, mudzapweteketsa azimayi dziko lino. Tonse tikudziwa azimayi akhale pa mipando kuti chikombole cha chipani chikamayankhula chizitha kuona mavuto a anthu osauka, chifukwa majority awo ndi anthu. Nde DPP mwalephera pa nkhani ya gender. Zimenezo mupange oti umedza kudzamvatso nati ame he for she champion, tikamuza kuti akulu siyani kulota. Ndimafuna kuti anthu tiuzanenso nkhaniyi. Tikamakhala kuno ku Eastern, munthu akakufunsani mtsogoleri amene amakukondani ndi uti, kudalitu DPP mbuyo sidayikire chinthu ngatichi. Mupite ku misewu, tinakayona nyumba za polisi kunalibe. Ndiye wina akamati kuno nkuchipinda kwa DPP, akulu, kuchipinda titakulowererani ndizi tichakwera wayika pasi, si chipinda chanu kunoko. Kuno chipinda cha Malawi Congress Party. Ndi anthu mukati muonetsetse, ndikufunanso pano tinene, chipani chikamapanga convention si nthawi yozunza ma delegates. Zimene zompetsa chisoni kuona ma delegates akumwa madzi amchithapo, ati kumeneko kunali kuberedwa mafoni kwa nkhani. Komanso kunali kuyankhula kwa mayi Jessie Kabwila, makamaka kuyankhulapo zina zimene chipani chawo cha MCP chikuchita, pakuti amafunsidwa ndi zipani za opposition kuti aloze zawo, ndipo mayi Jessie Kabwila abwera poyera nkuyambapo kuloza zawo zimene chipani cha Malawi Congress